Aziz Moloi Akhtar Tomari, añára Rohingya zubanor modde Muktada motabek zibá naat foijjé beci cúndor lage, beggún ibár hayator modde, sehetor modde Allah taala ibáre borkot douk. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الذين اهتدوا بهدي المرتضى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل شيء شرفا يتباهون به، وإن بهاء أمتي وشرفها القرآن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان عريان، ولباسه التقوى، وزينته الحياء، وثمرته العلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم. Muazzez samiin, kabil kodor ulamaye keram, o digor murubbiyane ezam, mor aziz tolobol, Allah Rabbul Izzotor beci benta cukuriya. Allah more de onorare en fitnar zamanat, fasad ummotor zamanar maze, decor maze, purbancolot de en thaimor maze, din Islamor dormo infirad goredde, hekarot goredde en thaimor maze, Allah Rabbul Izzote eggúa Kuranor mojlis, ziba din Islamor, ciyar Islamor eggúa azmotor mojlis kaim gora giyé, Allah taala cukuriya, alhamdulillah. وما توفيقنا إلا بالله, ze hono nek amal Allah taalar toufik camil sára ói no fare. Hétolla Allah subhanahu wa taalar benta cukuriya, Allah taala añárar sáte camil óibolla buli uggúa Kuran mojlis kaim gora giyé, kaim óiye. Hétolla añára beggúne kalimatu cukur alhamdulillah ada gorí. Baiththá cómoi zaiba, baiththá hotá. Allaye Kuran mazé formaiye, "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون." Allaye formaiyé, e dormo yián, e Kuran ziyán niki Kuran asé, ziyán din Islam, ziyán dormo asé, yiánor hefazot zimma Allaye loi félaiye. Hono asmani kitab ókkol, Tourat asé, Injil asé, Zobur asé, hono inor hefazot zimma Allah taalaye no lo. Allah taalaye Kuran ibá, ibá Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin, janab Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zibá, ahérato zibá Kuran pak, zibá 23 sala, 23 bosór óiye laiggé, híba zibá Kuran Córif buli hoó, híbar hefazot zimma Allah subhanahu wa taala loi félaiye. Hétolla Kuran dormo ibáre zetará muhálaf gore, fahár gore, manúic ibá nuksan óibo de, ibá halak óibo de, Kuran halak no óibo, din Islam halak no óibo. Hétolla buli, hétolla Kuran Córif ibá, e Kuranor hefazot, ahale Kuran zedún niki bana, Kuran fore de ítara buli no, zedún Kuranor maze foróinna ókkole, fori ókkole modot gore, e ítara yó Kuran wala, hítara sombonde Allah nobi janab Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "إن لله أهلين من الناس." Allah subhanahu wa taala hodún hás asé bóle, ahal asé bóle. Hodún hás asé, hér bútore sáhaba keram ókkole, "قالوا من هم يا رسول الله؟" Sáhaba keram hoódde, Allah to hodún hás asé hoór, ki inan mistak zane no buzí honnún. Hér modde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoódde, "هم أهل القرآن أهل الله وخاصته." Zedún Kuranor foróinna ókkol asé, fori ókkol asé, zedún Kuran foriya de, foróinnar modot gorinna asé, ziín asé Kuranor sáhajjo gorinna asé, hítara Kuranor ziín ahalullah buli, ahal Kuran buli hoór, hín beggún Allar hás, Allar kire beci ahalullah, Allar hás ó, Allar dase, mane kire Allar fi tara. Hétolla, añára Kuranor mojlis ibáre, Kuranor ze asé zibá Islam asé, ibár maze mosjid madrasa ziín niki añára fahár roi roi, beggúne ettefak sáte zodi añára, beggúne zodi simit zodi le, hámaká Islam dormo yián mumkin óibo. Zedún Islam dormor maze, hín gaga ekela no fare, hín ijtimai ham. Allah Kuran maze ayat Islam hoódde, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Tuáñra Allar rosí, yáni Allar rosí tuáñra din Islam ore, yáni Kuran ore tuáñra beggúne jamiya ek sáte dóra laibo. Ekzone dóri dóri kere le, ar kuri kuri kere le, yián mumkin no faribo. Hétolla dormo yián mosjid madrasa beci niyamot. Feramuru Jamia Muhammadiya ziyán niki asé yián, añára Feramuru zagá no. Feramuru bade Dangora Bolgani zin añára bosti asé, tará to ekkán dor niyamot uzu yián. Kiyólla, jonab Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "Inna likulli shay'in sharaman." Hoóde fottí cizottú, fottí zorottú ekkán ekkán izzotor ciz táke, córafotor ciz táke, fohór gorór ciz táke. Wa inna sharafa ummati wa sharafaha, wa inna baha ummati wa sharafaha. Hoóde mor ummotor córafot, mor ummotor kole bore bore gabe, hé ekkán ciz asé ziyán honnán, Al Kuran. Ziyán Kuran ziyán ke ziyán, ummote Muhammad buli, bore bore, fohór gorór, córafot, yián nora ciz, yián Allah añára ki izzot dóri raikké de. Ar rewayat or mazé formaiyé, "Inna Allaha yarfa'u bi hadhal kitabi aqwaman wa yadha'u bihi akharin." Allah taala e Kuran ibá dóriya beci beci manúcore hálak goijjé, beci beci manúcore izzot diyé duniyat ahérator mazé. Zetará Kuran loi muhálaf goijjé, dórmo loi muhálaf goijjé, mosjid madrasa loi muhálaf goijjé, hítarare ki gorí hálak gorí faiyé, zetará Kuran loi taif goijjé, mosjid madrasa taif goijjé, hítarare Allah taala duniyat ahérator mazé izzot diyé. Atolla Kuran ibá, mosjid madrasa ziyán niki ziyán, Jamia Muhammadiya Darul ziyán niki ziyán, añárar beci izzot asé. Jonab Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, kene bole, "Al imanu uryanun, wa libasu at-taqwa, wa zinatu al-haya, wa shamatu al-ilm." Yani iman hoóde ibá uriyan, imanore uriyan tocbih diyé, yani uriyan mani lella mani, imanor mazé milawot nai, imanor mazé banawati nai, iman hoóde ibá ekhalasor sáte iman. Wa libasu at-taqwa. Óde taqwa ziyán niki ziyánore lebas loi tocbih diyé. Tocbih diyé mani, e ulama keram buzíbo, imanor mazé, imanore, imanor dáror, imanor dáror, imanor mazé hono nukso aiba dile, yiánore aibar cúba buli ki yé? Taqwa yé. Zendilla insánor hoore lebas, insánor aibar cúba, insánor sotor cúba, óde taqwa ziyán niki ziyán yó, imanor dáror, imanor dáror aibore sotor cúba dekíle taqwa. Hátolla, zar bútore taqwa aibo, manúic ibáre najaiz ham no goijjó, bol kéla no goijjó, juwa no kélaiyó, háram no goijjó, mosjid madrasar mazé tiya diya foribo, ówa no foribo, kúci kúci dibo, taqwa táke dile. Taqwa óilde Allar dor, zar bútore Allar kóciyot dor táke dile, yián imanor kiyé lebas, imanor lebas, ziyán niki lebas, maincór aibore cúba de, maincór sotore daba de, yián yó taqwa zar bútore tákibo, hítare mosjid madrasar mazé tiya dibolla, dórmore firi dibolla, ówa no foribo, asuk goribo taqwa táke dile. Atolla, ar rewayat mazé formaiyé, "At-taqwa ra'sul amri kulli." Óde taqwa óilde yián fottí amolor kiyé jor, jor óiye, fottí ebadotor jor, fottí mamar jor óiye. Atolla taqwa zar bútore báiye, ítar bútore fottí ciz, amor bil maruf, nahi anil munkar, bála ciz, bála hamor hukum gora, buraittú ruka yián óde goribo, zar bútore taqwa táke dile. Atolla taqwa óilde yián imanor dáror, imanolla buli kiyé lebas daga. Wa zinatu al-haya, óde imanore cúndor goribo de, zinot anibo de, bahaja bundu goribo de, kiyé haya yé, al-haya'u shu'batun minal iman. Allar nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé, haya óilde imanor shuba azim, bodda dheila óiye, imanor mazé hottor ore dheila óiye, ere bútore haya zine diba, shuba azim óiye, atolla haya zine niki ziyán, imandar kiyóre, aibore, najaiz ciz, na, mane, aibdar ciz goitte, inore kene rukibo? Hátolla zar bútore haya tákibo, híte nica no faribo, zar bútore haya tákibo, híte najaiz ham no faribo, zar bútore haya tákibo, híte din dórmor mazé kiyóre modot goribo? Hátolla kiyóre, 14 nombor mazé, wa samaratu al-ilm. Óde imanor to samara asé, imanor to gura asé, imanor gas loi tocbih diyé, zendilla gasor to gura táke, óde imanor to gura asé, imanor gura yé kiyé, dini elom. Hátolla, yián dini elom ziyán niki ziyán imanor gura. Tóile añára Jamia Muhammadiya Darul Bangladesh Feramuru ziyán munducca matta ziyán mane óiye, añára Rakkan ókkol beci ehsani asé, añára Nasar tarar, añára Mannar Madrasar tarar, mane añára Molana Hasan tarar, añára Molana Abdul Salam nam dóri ar beci asé, hítarar beci ehsani asé. Ar zedún añára kiyóre mori giyé, alomor boro zombo foóñse, tarar ehsani asé. Kessú kessú maincé agor añára kiyóre, agor komiti kore, yad goijjé de, yad asé de, utara horak. Yián kiyamot alamot. Agor murubbi ókkole, ítara aibboran, murubbi ókkolor dada ki goron, aibboran goron, yián kiyamot alamot. Hátolla baár maincé, óde agor komiti kore, ei maincé, ei maincé, yián guna óibo, añára to tarare isai to boro óibo. Tarare aijja ehsani duniya, aijja Nasar tara ehsani duniya, añára madrasa jami yián lofai. Yián dhoóñr niyamot uzma. Hátolla, yián kiyamot alamot, ze tará akaber ókkole ki gore, bonna gore, akaber ókkole aijjui gore, hín tará kiyamot alamot yián. Hátolla, aille erattu, tará ze gulla, isare sob fada óibo, tará cúkuriya óibo. Kiyólla hoile, cúkuriya hoddé tolla, kiyólla hoile, aijja tará duniya, aijja jaga yián ma laiya, Añára horáiyot dítara yó, zetará fora no farer, ítara kalallah, kala Rosul fora dítara de, hén gorí farer. Hot edún sóbor mustahik de, tará dara. Hátolla, baiththá somoi zetará hoóidde, hátolla, Jamia Muhammadiya Darul Ulumor mazé e bosór 101 zon fuainde, heddún óite madrasáttu, kibábe enam mustahik óibo. Fuainde 110 zon aiccí, madrasát de heddún mazé, aijja ere university mazé, 101 zone kibábe goré enam faibo. Hín beggún imanor baganottu gula nigilé de. Hér bútore 10 fua asé, kiyé 10 tar báñgi, hín beggún gula to fagi diye. Tóile ín bout maincé hongó, óte añára madrasát fuain hon, age óte private saikká táikke, madrasa táikke, age fara accíl, tó accíl niki? Ehón tó fara nái, añára sibí dóri roi, hom óile hom, añára bosór bosór alhamdulillah, fuain bair gorí, añára jamiattú sairgúa, sairgúa moloi, ziyá bairiye, hín bekar no, alhamdulillah, Jamia Aliya, Mondur Sidda madrasár mazé, jamaate caru óiye de. Tóile bekar no, añárar ibá zibá kiyá diya nazam, Nasir ódi bela, Háfez Nasir, Háfez alem, alhamdulillah, añárar madrasáttu bair óiye de, Jamia Aliya Sidda Jamia madrasár mazé, hé prottek madrasár mazé, dawot diye de, jamaate caru óiye de. Bout zone engori moloi óite ki óite, ó wahab óite, haitu moloi óite, gela. Yián gorai, guno mai mutile. Hátolla yián cúde razu. Hátolla, fuain hom óite komiya hom gyan ó, beci hom gyan ó. Hátolla hom óile hom, añára zodi hédmot gorí dile, Allah taala añára ajor dibo. Taim somoi zetta, mi hótom gorí diyum, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.